Croeso nôl i camera, crwydro a mwydro. Wel, croeso nôl a croeso i rhanbarth Toscana yn yr Eidal. A dyn ni am dro i fyny i dre San Gimignano. Y dre o'r Canol Oesoedd sydd yn hotspot rwy'n ar gyfer twristiaeth, ond am ni fyny am dro. Ac wrth cyrraedd y dre, mae'n dipyn bach o street photography fe gawn ni ar y Sony bach yma, point and shoot. So hwnna di'r targed bore yma. Dro i fyny i'r dre a gweld be gawn ni yn street photography. Off ni. Un fantais o'r camera bach yma ydy'r sgrin sy'n tiltio. Ac felly dwi'n gobeithio byddai'n gallu cadw fy hun ar gonna'n ddau yn weddol discreet, gawn ni weld. Y sgwâr tu allan i'r dre ac wedyn ni fewn i'r walia. A rwan, trio dal llun y ddau ar y strydoedd. Ac felly mae'n dydd Iau fydd yn creu gyflym y ddau yn y marchnad. Awn ni weld. Wel, dyma ni. Wedi bod yn trio gael gafel ar rai cymeriadau yn y dre. Dwi'n sicr os wedi gweithio, ond am y lygfa. So, am eiliad o ddau, mwynhewch ar y lygfa tu ôl. A dyna ni, yn crwydro nôl. Wedi cael awr na ddau yn San Gimignano. Ac wedi mwynhau. Dwi'n siŵr pa fath o lluniau ges i, ond gawn ni weld. Ond o'r hael yn rhanbarth Toscana. Am y tro, gan camera, crwydro a mwydro. A hwyl, dyna. Ac i gorffen efo llun y ddau eraill o'r ymweliad i Toscana.